Voici ce que je veux repasser en mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je veux espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui, pour l'âme qui le cherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Il est bon pour l'homme de porter le joug dans sa jeunesse. Il se tiendra solitaire et silencieux parce que l'Éternel lui impose. Il mettra sa bouche dans la poussière sans perdre toute espérance, car le Seigneur ne rejette pas à toujours. Mais lorsqu'il afflige, il a compassion selon sa grande miséricorde. J'ai invoqué ton nom, ô Éternel. Du fond de la fosse, tu as entendu ma voix. Au jour où je t'ai invoqué, tu t'es approché. Tu as dit, ne crains pas. Seigneur, tu as défendu la cause de mon âme. Et tu as racheté ma vie. T'en es pas un, toi. Tu vaux mieux que ça. Vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde. Mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. L'Éternel, ton Dieu, est un refuge au temps de la détresse. Alors viens à lui, toi qui es fatigué et chargé, et il te donnera du repos. Cesse de t'inquiéter, mais en toute chose, fais connaître tes besoins à Dieu, par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Oui, tu peux compter sur lui. Espère en l'Éternel, ton Dieu. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse, car toute chose concourt au bien de ceux qui l'aiment et de ceux qui sont appelés à son dessein. Aussi, quoi que tu traverses aujourd'hui, tu ne dois jamais oublier que Dieu est là, à tes côtés, pour te garder, te protéger et veiller sur toi. Oui, l'Éternel, ton Dieu, marchera lui-même avec toi et ne t'abandonnera jamais. Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? N'a-t-elle pas pitié du fruit de ses entrailles? Quand même elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai point. Voici, je t'ai gravé sur mes mains et tu es constamment sous mes yeux.